Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ, ciˇ a cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a leh te peuˬ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 29 te leh 31 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jaˍ meuˇ nyiˇ hkeh htaꞈ pehꞈ shaˍ teˇ pehꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui ve Awˬ pa a loˍ maˇ cawˬ k'o, teˇ hkeh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce. Nawˬ hui ve uˉ hkehˇ mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'e te leh, taˇ kawˆ, jaˍ meuˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Peuˬ taˉ ve April ha pa 3 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve Iran mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve F-15 Air Strike tehꞈ k'oˆ ve, Air Strike Eagle tehꞈ k'oˆ ve, caꞈ poˍ teˇ hkeh bawˆ ce ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ leh caꞈ poˍ hk'aw lo laꞈ caˉ bawˆ ve, naˆ bawˆ ve awˬ hk'eun bawˆ tuˬ ve htaꞈ vawˆ ciˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ chi, caꞈ poˍ ce-oˬ kaꞈ yawˇ hui cawˬ hpa ciˇ leh poˬ tawˆ-e ve pa taw g'a poˬ tawˆ-ehˉ taˉ ve yoˬ. Pawˆ tawˆ-e gaˬ ve yawˇ huiˉ nehˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh peuˬ k'ai taˉ ve chaw aˬ laˬ hk'e, dollar 400 laˬ, 400 laˬ paˇ paˇ awˬ a laˇ awˬ peuˇ keu leh peuˬ taˉ-ehˍ, chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ a shaꞈ awˬ teꞈ te-ehˍ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn sha taˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, suhˉ hpaꞈ hawˆ hteˆ taˍ ve hk'e le, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Ca taw chaw suh ve k'oˆ ve kaꞈ, maꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh k'oˆ ve kaꞈ, neˬ maˇ laˇ-oˬ hkawˇ k'o, hpuiˇ suh vaꞈ suh ve, to nuˇ to shaˆ suh ve hk'e k'oˆ ve naˉ, yaꞈ k'aw hk'oˆ suh Hpiˇliˇpehˇ liꞈ nyi haˍ nyi chawˇ baˬ hpfuhˇ-ehˍ ba-ehˍ bvuhꞈ-ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ meh awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh laˇ. Chaw teˇ g'aˇ suh ve aꞈ kehˉ laꞈ caˉ maˇ sho ve te a yeˇ uiˍ laˇ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ. Chaw yaˇ yehˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na chaw ngaw te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shaꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, nawˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ k'oˆ lehˬ, ponˬ-e piˇ loˬ. Nawˬ ve laꞈ caˉ sho-e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ k'o, ponˬ-e piˇ loˬ. Nawˬ ve taꞈ maˇ g'aˇ-oˬ leh g'a ce k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve awˬ nawˬ maˇ g'a suh tuˬ ve loˍ-a tehꞈ, ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ suh kaꞈ laꞈ caˉ taˇ sho piˇ, nawˬ suh kaꞈ taꞈ taˇ ce piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ k'awꞈ teh laˇ k'o, chaw yaˇ leh laꞈ caˉ leh chaw yaˇ leh mawˇ jeˬ chi a shu a ciˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ ve chi, hk'a tawˍ leh g'euˆ-ehˍ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hpu shi hk'a maˇ peuˬ a peuˬ, caꞈ poˍ hk'aˬ nyiˇ hkeh ce kaꞈ ce, chaw hk'aˬ ma awˬ g'aˇ g'a cuˇ yehˇ kaꞈ g'a cuˇ yehˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ maˇ g'a sho k'ai tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Iran mvuhˇmiˬ lo ce ve caꞈ poˍ teˇ hkeh htaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 27 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ teh tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ 195 mvuhˇmiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, aˬ laˬ hk'e 140 mvuhˇmiˬ hk'e ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ liˇ uˉ peꞈ teꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇmiˬ awˇ ngaˇ chi maˬ tiˉ k'o, chaw yaˇ tiˇ pehˍ ve awˬ liˇ uˉ peꞈ teꞈ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 29, 31 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ cehˬ ve chi jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'e ceh ve maˇ heˆ k'oˆ ve, jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ cawˬ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun leh htaiˍ hk'awꞈ caˍ caˍ gaˬ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, 31 awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ pawehˇ tiˉ g'a ve a shaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ g'a teh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ pon, shu ve a shaꞈ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ le k'o, Awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ lawꞈ lawꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ tiˇ pehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ taˇ la peuˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui daꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suh ciˍ awˬ ta ciˍ, mehˆ shiˍ awˬ ta mehˆ shiˍ, laꞈ sheh awˬ ta laꞈ sheh, a shaꞈ awˬ ta a shaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a k'oˆ k'o, hk'aˬ maˇ haiˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haiˬ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh taˇ la peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ leh nyi ma pa tuˬ ve k'awꞈ gu tiˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nyi ma pa tuˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ cawˇ le. Te yaꞈ ve chaw htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, teˇ co-e htawnˍ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, maˇ hkawˇ k'o tehꞈ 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 cawˇ k'oˆ ve naˉ neˬ le. A suhˉ suhˉ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ le yawˇ g'a chehˇ tuˬ ve, 50 hk'awꞈ laˇ, 30 hk'awꞈ laˇ, maˇ heˆ k'o 100 hk'awꞈ laˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 100 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Yawˇ awˬ baˬ lo maˇ tawˆ la gaˬ leh htawnˍ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ suh ve k'o, yawˇ haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ te maˇ g'a ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o kaꞈ yawˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ taˉ sheˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve te yaꞈ kuiˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi lehˬ, Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o, a ciˉ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, te yaꞈ ve htaꞈ nyi leh danˍ piˇ ve, uˉ peunˍ teꞈ yaꞈ cuˇ leh ciˍ yanˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ haiˬ jaˇ kuiˬ, yawˇ htaꞈ maˇ tawˆ la gaˬ tuˬ hk'a dehꞈ hpehˇ haw suh ve k'oˆ kaꞈ, chi ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o, yawˇ nyi ma pa tuˬ awˬ yanˇ piˇ ve a shuˍ cawˬ ve pa taw, hawˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma g'a tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ awˬ pon a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a shonˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le, a shaꞈ shonˇ taˉ-oˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, te hk'awꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ maˇ suh ceh k'o, chaw maˇ suh k'o hpu maˇ haˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le. Chaw maˇ suh k'o hpu maˇ haˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Mawˇ jeˬ aꞈ g'a-oˬ ve k'o, chaw aꞈ ponˬ piˇ-a loˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ g'a-oˬ ve kaꞈ, chaw aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ mawꞈ k'aw mehˆ shiˍ hoˆ tiꞈ-a ve k'oˆ hk'e le tiˇ pehˍ-a ve pa taw, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ mawˇ jeˬ aꞈ pa taw tiˉ hpehꞈ la ve, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ te hk'awꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ yoˬ tehꞈ bon maˍ liꞈ 32, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6, 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ pon a shaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve kaꞈ maˇ te cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ k'oˆ ve chi hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ leh vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma cawˬ k'o, shu ve a shaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ la ve htaꞈ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ ponˬ leuˉ sheˉ lai ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ pa taw chaw yaˇ ve a shaꞈ tiˇ pehˍ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh pa kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh pa kaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ hk'a ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ maˇ sha tuˬ, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ pon g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve haˍ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'o, i jaˇ ve chaw tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a, loˍ ve, ga laˇ tuˬ loˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ loˍ ve, chehˇ sha ve loˍ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Loˍ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ e tuˬ awˬ pon, chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ cheˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ, hpu shi mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ cawˬ ve yoˬ. Mehˇ tuˬ ve, mehˍ tuˬ ve, shu laꞈ sheh hk'aw gaˬ-e tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ paˇ ve, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ ngawˉ tiˍ g'a ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui suh k'o ngaˬ hui geh maˇ paˇ k'ai g'a ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ tanˇ leh shonˇ leh te yuˬ tuˬ ca yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yehˇ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ aꞈ kehˉ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ yuˬ leh kaꞈ taˇ pa taˇ tehˇ taˇ te luˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ga piˇ te piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh leh, taˍ uiˍ leh yawˇ yaˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ sha tuˬ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e shu kaꞈ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh, a shaꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo, chehˇ pyawˬ ve, chehˇ mehˍ ve, chehˇ leh nyi hk'aˇ suh ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, mvuhˇ haˉ zuhꞈ mehˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh pa ve tehˇ ve, awˬ ta te keu ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon yuˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a hpoˇ chehˇ ve dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon chi, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha caˍ piˇ taw fuiˉ fuiˉ piˇ deh piˇ leh awˬ bon te piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yaˇ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ ga laˇ g'a ve pa taw, ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ hu du kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ a htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma shiˍ yuˬ sheh yuˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.